Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang berbahagia, iye ko itai kemajuanna tauwe makkokkoe sangat luar biasa. Artinya hampir segala macam cabang ilmu pengetahuan naruntuk manenni tauwe. Sampai sejauh-jauh ini, bintang yang sangat jauh, hampir semua nisseng manenni ilmuang-ilmuangnge, tau malebbi engkae hadir. Tetapi siette-ettana denre iyewe te massappa paddissengeng, engka terlambat naggurui, bahkan mungkin mereka melupakan, yaitu ilmu tentang dirinya sendiri. Sehingga kemanusiaan ini berjalan seperti jalan di tempat, bahkan semakin mundur, tau malebbi engkae hadir. Apa yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai manusia yang akan menjadi khalifah di muka bumi ini semakin jauh. Magai? Nasaba iyaro denre tau accae, iyemiro nala sara paddissengeng lo saliwengnge, de' nengka nalai sara maggurui denre iro alena sendiri. Padahal inilah yang paling penting. Tau malebbi engkae hadir, ya. Ri lalenna iyewe agamata, anre gurutta nalai sara melo palisuki pada missengngi aleta. Nasaba iye ko issenni alewe, insya Allah isseng toni tu pancajiengngi. Nalai sara anre gurutta sappai ri lalenna Akorangnge, nennia ri lalenna haddese'e, naruntu'ni makkada iyaro idi tau linoe yang terdiri daripada dua unsur ini, yaitu jasmani dan rohani, ya. Iyaro denre jasmanie nala mopi sara magguriwi. Ternyata bahwa jasmani kita ini polei okko eppae unsur, tau malebbi engkae hadir. Nomoro siddi, poleki okko apie. Jadi itu watakkaleta engka bahanna pole ko apie. Yang kedua, engka to bahatta pole ko angingnge. Yang ketiga, engka to bahatta pole ko wae. Dan yang keempat, engka to bahatta pole ko tanae. Iyewe eppaewe, api, anging, uwae, tana, engkae ri aleta iyewe narekko de napimpingi agama, iyanatu nakkasolang. Iyana naparellu taipae makkiagama. Pamagai tungke-tungke bahang iye engkae napancaji Puang Allah Ta'ala ri aleta iyewe, engka maneng sipa-sipa makkasolang untu aleta sibawa untu tau laingnge narekko de napimpingi agama. Nomoro siddi, taroni jolo le ita apie. Magi apie? Sipa'na pappala-palang. Bali bolana mi mabbici, alena majjallo. Apa magi tiri gilingi mita tau, mantiri tau magiling mita. Passiriatiang. Menrei dalle'na bali bolana, alena makalele pappeneddinna. Iyaro sipa'na api ero, Pak. Api ero, Bu, ro, iyaro makkasolang ri aleta ro. Kemudian iyaro angingnge, aga tosi sipa'na? Pattiwi kareba. Iyanatu ti karebae nengka tama ko lalenna kampotta angingnge. Cobanna de gaga anging, de gaga barita lettu ko kampotta. Makkotoro pemeng umpamana baue. Wedding jaji ko lalenna kampotta iye de gaga magaga, tapi makebbong okko ri saliweng, anging tiwi mancaji makebbong kampotta. Magani kokke tauwe, iyanatu yaseng pabbici-bici. Napoji tiri mabbici wassae. Sipa'na anging itu. Tabbingkai hadir. Kemudian selanjutnya wae. Aga tosi sipa'na wae, iyanaritu kacio-cio yaregi kacuru-curu. Tapasilengengi, Pak, laing itu kacio-cio, lette kacuru-curu. Iyako kacio-cio anu makanja nacinrolai, kacio-cio bicara ogina. Iyatosi narekko kacuru-curu anu maja nacinrolai. Ero kenro pole, pole ko sipa'na wae. Taite gare wae, Pak. Yeke iputtame ko lalanna kacae, mamodele kacai. Iye uro mate palette lokko cere, mamodele cere si. Palette lokko bempe, mamodele bempa si. Makkuaniro tauwe denrero, namaderri kacio-cio yaragi kacuru-curu, magi-magi lingkunganna onroi, maderri to makkoro modele'na. Engka tau maka garetta, pappasa, dekke ballo haji massulara ponco. Makkuaniro makkoli-koli, tiba-tiba siare'na pasa majjilbai. De useddingi makkadaka, "Alhamdulillah." Gilingi makkada, "Magi aji, daku sukkuruka mitaki majjilbani." Adanna masa gasa mateppe. Ih, yaseng. Jadi de to mateppe, to majjilba adanna de, adaku magi pale, adanna makko mana sitau. Ini asa kacuru-curu. Makko mana sitau. Jadi ko tabbukka si matu bali bolana makko asiro. Sipa'na wae ro, Bu. Magi pale tanae, iye sipa'na tanae mangoa. Degaga tana tarima. Tanangi loka natarima mato. Tare ulaweng natarima mato. Jambangi natarima to. Makko desengnge mangoa, dega tana tarima. Hallala hallulu, haram halal natarima maneng. Ya. Nah, iyene bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, ya empat macam ini, na engkani Puang Allah Ta'ala nutusi Nabi, ya. 124.000 nabi pura nalantik Puang Allah Ta'ala, semuanya adalah merupakan ikutan yang baik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri rasul-rasul Allah itu adalah suri teladan yang terbaik. Namo maga kacio-cio matokki, accinrolaini Nabi, apa magai iye Nabi, khususnya, di antara yang 124.000 nabi ini, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad tau nassari pammase nennia salamakeng, sukkuni akkacereng okkoro. Naiya Nabitta yaccinrolai, kenroki melo natiwi, iyanatu melo tiwiki lokko suruga. Pak melo manamoki lo suruga, talani sara ale malebbina na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tala sara taccinrolaiwi. Apa iya laing-laingnge, de narennuang, wedding sajaji bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, iye ko iyaro denre saliwenna Nabi ya yaccinrolai, wedding sai runtu yasengnge kesenangan, tapi rata-rata kesenangan yang kita ikuti mereka adalah untuk sementara mi. Apa magai? Ternyata rata-rata iro tau yasengnge manyameng, saliwenna ajaranna Nabi napake, rata-rata tau malebbi engkae hadir, mega bunuh diri, mega hidup sengsara. Pada artis-artis bintang film yang terkenal dunia, mega bunuh diri. Kenapa mereka bunuh diri padahal mereka sudah cukup? Sogi luar biasa kanja'na tau malebbi engkae hadir. Magi na bunuh diri? Karena mereka merasa gersang. Degaga agama ko ri alena, gangkanna degaga kepuasan naruntu, degaga aleng sangadinna bunuh diri. Iyana naparellu pada yala sara aleta, barekkuammengngi tamalebbingkai hadir, mudah-mudahan aja' na didapi engke narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, engka tu matu nengka wettu, iyaro denre ummakkuro naccinrolaiwi bangsa-bangsa laingnge kenro-kenro mellau, gangkanna muttama ko kalebbonna buaje tamato. Tanapodo aja' manana idi mitai. Pekko carana na de idi naitai tau mingkai hadir, mari kita kembali kepada ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa taitai baja, tanggal 14 Februari, hari Valentine. Ako magi joro asanna ro? Valentine's Days. Hari bahagia. Iya anak muda makkokkoe passadia manenni kado. Magai baja tanggal 14 Februari, hari Valentine. Tania bangsata me maccinrolai. Apa de nengka napaggurung Nabitta bangsana ro. Niga pale ajaranna tau pole saliweng. Engka tona makkeda, "Iye toa na de maccinrolai ketinggalakko." Taroni ketinggalangi daripada masolangi tau labbingkai hadir. Kenapa? Semua yang kita kerjakan akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu kekurangi pada surah Al-A'raf, kalau saya tidak salah ayat 179, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Pada neraka Jahannam itu, upassadia matu okkoro kaminang mega bangsa jing sibawa bangsa tau. Kegana ero bangsa jing sibawa bangsa tau, lahum qulubul la yafqahuna biha. Engka iwerengngi ati, de nengka napakei mappahang-pahang. Pekko carana, Pak, ipake mappahang atie? Iyanaritu to mattangnga-tangnga, makkita-kita pole ko tau laingnge. Magai? Nasaba itu idi tau linoe, Indonesia togi, tania togi Indonesia, beragama Islam atau bukan beragama Islam, siddimi arana nacinnai, melo manengngi manyameng. Bangsa Barat yang bukan Islam, makkedai pendapatna, iyepa namanyameng tau ko lino narekko sogii. Itu pendapatnya tau labbingkai hadir. Mega pa agaga. Akhirnya mereka berlomba-lomba memperbanyak harta benda. Ya. Tapi aga kejadian, Pak, makkokkoe? Iyaro denre tau taliwa-liwa sogina lisuni pemeng. Lisu lokiga, nasalaini asogiranna, adanna degaga koro nyamangnge. Mega nalisu, gangkanna mega lisu lo massui alena ko Bali. Lenga-lenga malojo-lojo, cauni sogi. Loni mabbenga gaganna, ternyata de tegaga nyameng koro naruntu. Bingungi. Keje monro nyameng iye. Tolokko sogi e de tegaga, tolokko mapeddie de tegaga. Akhirnya tau labbingkai hadir. Engka siddi tau sogi selleng, ya. Bingung toi. Mega ladde agaganna, pusing toi. Gangkanna, runtu'i denre ro passempajang ko masigi e, mabbenni. Adanna, aga wedding iwura-wurangi pusingngi. Magaki adanna pusing appikkirie kagagakku, de naji sarekengngi. Adanna pakkoi carana. Iya ko meloki senna-senna pappenedding, tonroni jolo mabbenni ko masigi e. Adanna peda malasani atului. Adanna de coba-coba moi. Mabbenni siwenni, mabbicara koro degaga nabicara sangadinna Puang Allah Ta'ala simata ibicara. Ya. Iyaro bangnge bicara, nallupai waramparana, mappammulani manyameng-nyameng nasedding. Iyaro wettunna ro biasa de' nami matinro matanna, cakkarudduni wettunna yappedatokeng. Makkamo mabbicarana de' rekko yolona ero pappedato'i matinroni. Adanna mi kasi mabbenni wenni pemeng, mama matinro ki yappedatokeng. Nangkana tu ko uka. Jaji amo mama matinro, makanja to sedding. Gangkanna tellumpenni mabbenni, Pak. Makkedai makkokue, usarahkan maneng aga-agakku lo saliweng, de' nagaga reke-reke. Gangkanna, laoi maccinro lai we dendero pappassempajang lokko mabbenni, mabbenni ko masigi e. Akhirnya setelah mereka meninggalkan ini dari pikiran keduniaanna, naruntu'ni nyamanna tau malebbi engkae hadir. Makkeda iro pale nyamengnge, iyemi namasenna pappeneddingeng narekko Puang Allah Ta'ala yengngerang. Allazina amanu wa tatmainnu qulubuhum bizikrillah. Iyatu tau mateppe'e, masenna pappeneddinna narekko tiri monroi massikkiri, tau malebbi engkae hadir. Massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Issengngi makkeda arengngerangengnge lao ri Puang Allah Ta'ala napasennangi pappeneddingnge. Jadi naro ajaranna ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, parellu yala sara untuk selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, tau malebbi engkae hadir, di dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah seorang ulama besar namanya Imam Nawawi menyusun zikir Nabi. Di dalam bukunya Al-Azkar, mappammulai bunga moto sikkiri'e lettu matinro pemeng, penuh dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna kedo-kedoe. Jadi napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda ko meloko masenna pappeneddimmu, nomoro siddi, iye ko bunga paseddiko, bacai masija makkeda, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur." Alhamdulillah, mappojika lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkana mua napatuwoka pemeng ri wettu puraku mate. Iparessai matatta, alhamdulillah, makkita moi pemeng. Nala deceng matakku mella-mella moi. Magana cobana lala terrui de nami mappede. Alhamdulillah. Alhamdulillah, makanja mi pemeng paringkalingaku. Alhamdulillah, makanja mi parimawakku. Paressa manengngi alewe, alhamdulillah, lisu maneng mi pemeng pada biasa. Pak, magai, Pak? Iye makkukue, ternyata mega naselleng teppa tania Puang Allah Ta'ala ningngerang ku bunga paseddingngi. Aganna pale jama-jamanna jolo. Iko paggalung tappa bingkunna nasappa. Iko pabbalu tappa tase'na naparessa, de toga nakura die. Dan lain sebagainya. Akhirnya orang-orang yang semacam ini sibuk terus, tau malebbi engkae hadir. Weddinni tabayangkan aleta makkokkoe di engkae di lalenna onroangngewe. Bagaimana nikmatnya, ya. Tabandingkangngi wettunna depa nengka tallo mattasbih. Tabandingkangngi wettunna depa tajampangi massempajangnge. Nappa makkokkoe maga kira-kira nikmatna tarasakang. Penai metta yaccinrolai tasbih mengikuti acara yang semacam ini, semakin nikmat. Ikorbankan maneng sininna agagae, Pak. Terkadang biasa ireke bensingnge makkokkoe de'na nijampangi. Terkadang isappa te korbakki sappa niga melo maccio. Magai iruntu'ni nikmatna arengngerangengnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana natiwiki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iye tona melo yala sara, makkeda tania bawang iro wedding panyamengiki tau malebbi engkae hadir, tapi seluruh gerak-gerik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu kita usahakan dicontoh. Pa makkeda Nabitta, Mapani tu tengkalinga. Makkedai, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi molai denre lalengnge wolae. Jadi ero lalengnge nolai Nabitta ro, nalai sara maccinrolaiwi ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahabbani, napojina. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," nigi-nigi pojika sibawana matu ku suruga. Semua kita ini menginginkan masuk surga. Padahal de'topa nengka naita, tapi begitu nikmatnya yengkalinga makkeda de'na gaga pada-pada onroang kanja'na koro suruga. Sehingga iyako meloki runtu'i, takkuragaini denre aleta, malai contoh ri sesena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.